Къардашлар, ахыр заман, булай бусурманлар кёп болуп гёрюнсек де, питналар кёп, адашдырагъан затлар бизин кисаларыбызгъа гирген, уьйлерибизге гирген. Сакъ болмасакъ, ахыр заман гелген заманда сизден динин тутагъан адамлар къолуна бир жужумну тутгъан адам йимик къыйын болур деп айта. Ай, биз бугюн намаз къылып гёрюнсек де, къардашлар, валлагьи, оьзюбюз де билмеген кюйде динден чыгъагъан затны этип къоябыз, къардашлар. Бусурман адам шу затны этмес деген затны, гьарам затлагъа да къарап, гьарам затны да енгил гёрюп сёйлеп, гишини де мысгъыллап, эниш этип, олай боп-бошуна оьтюп къалар деп эсибизге гелеми? Аллагь айта чы: «أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا». Сиз эсигизге гелеми Аллагь сизин боп-бошуна яратгъан деп? «وأنكم إليه لا ترجعون». Сиз Аллагьны алдына къайтмассыз деп эсигизге гелеми? Къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде айта, ахыр заманны фитналарындан бир адам, деп айта, ахшам этген буса бусурман эди, ахшам, эртен капир бола. Бирев эртен бусурман эди буса, намаз да къыла, ораза тута, ахшам капир бола деп. Неге бола? Шу адашдырагъан затлар кёп, шолагъа оьзюбюз енгил гёрюп тюшюп алагъан саялы. Аллагьу Таала адамны сюйсе герти кюйде, огъар иман ёлда оьлмеге насип этер. О саялы, къардашлар, сююнме герек бир якъдан Аллагьу Таалагъа сен къуллукъ этегенинге. Ибадатны этмейик, къардашлар, ибадатдан бир къутулмакъ учун. Валлагьи, этген суждабыз да, къылгъан ибадатыбыз да ахыратгъа бизге уллу хазнадыр. Аллагьу Таалагъа зарал этмей, сен нечакъы гюнагь этсенг де, Аллагьгъа ондан бир зат да болмай. Не зарал болмай, не хайыр болмай. Тек, къардашым, сен гюнагь этсенг, сагъа зарал болар. Ол гюн, къыямат гюн, Аллагьу Таала айта: «يود المجرم لو يفتدي من عذاب ربه يومئذ ببنيه». Гюнагьлагъа тюшген адам ол гюн: «Аллагьым, шо гюнагьым саялы уланымны сал жагьаннамгъа, мени къой», — деп айта. Жагьаннамны азапларындан бир ина чакъы, бир тамчы азапны дюньягъа тюшюрсе деп айта. Дюньяны яратгъан, шунча уллу дюнья бизин гёзюбюзге гёрюнеген, Аллагьны янында уллу тюгюл, Пайхаммарны гёзюнде де уллу тюгюл бу дюнья, асгьабаланы гёзлеринде де дюнья тарыкъсыз эски зат болгъан, бизге уллу болгъан, алданып турагъан саялы, гьакъыкъатын, гертилигин гёрмейген саялы. Шо дюньягъа шо жагьаннамдан бир тамчы тюшсе, дюньяны халкъы яшавлукъ этип болмас эди, дей. Нечик болажакъ, къардашлар, о тамчы дюньягъа тюшмей, о дюньяны жагьаннамны къуюсуна сени алып барып ташласа? Ондан къоркъуп, бугюн къызы саялы, бугюн уланым сюе деп гьарам тойлар да этип, бугюн къызым, уьюм, агьлюм саялы деп гьарам затланы да урлап, сюйген кюйде яшаса, о жагьаннамгъа ташламажакъмы? Аллагьу Таала сакъласын, я Аллагь, адашгъан гьалда оьлюп къалмакъдан бизин. Тавба этмекни Аллагь насип этсин, я Аллагь. Ким бугюн аявлу баласын жагьаннамны отуна ташлай? Биз чи яман аврув гелсе уланыбызгъа, дюньяда жыйгъан бар малыбызны берме разибиз шо уланны къутгъармакъ учун. Къыямат гюн сагъа Аллагьу Таала айта: сен оьзюнг ташлажакъсан уланынгны да, وصاحبته, къатынынг да, وأخيه, оьзюню эркъардашларын ташла деп айта. وفصيلته التي تؤويه, оьзюню эки янны тухум къардашын, Аллагьым, шоланы ташла, мени гийирме шу жагьаннамгъа деп тилежек. О гюн гележек чи. ومن أصدق من الله قيلا. Аллагьдан герти ким айта, къардашлар? О вакътиде де كلا, ёкъ, бирин де Аллагь къабул этмей, сен этген затынга сен гирме тарыкъсан деп тутажакъ малайиклер. О гюн о адам айтар: ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه. Аллагьдан тилер дей: Аллагьым, шу дюньядагъы бары да халкъны салып жагьаннамгъа, мени салмай къоймакъ кюй ёкъму? Шолар къурбан этейим. Къурбан этип боламысан? Сеники тюгюл чю олар. Къурбан этежексен бугюн этген садагъангны. Къурбан этежексен бугюн къылгъан намазынгны. Къурбан этесен бугюн тутгъан оразангны. Олар бири де ёкъ буса, къабургъа гиргендокъ малайик айтар дей бир-бирине: شم رأسه, бу адамны башын ийисле деп айтар. Башын ийислеп къарар дей, айтар дей: «أجد فيه الصلاة». Муну башында намазны табаман, муну юрегинде Къуранны табаман деп, олай гьадислер бар. Амма сени башынгда тютюнден къайры зат болмагъан буса, гьаракъыдан къайры зат болмагъан буса, авратынгда, чархынгда саякълыкъдан, нас затдан къайры зат болмагъан буса, о жагьаннамны нас ирини булан сени яллатып тайдырмаса, дагъы не зат булан тайдыражакъ? «كلا إنها لظى», дей Аллагь да. Ёкъ. Ер юзюндеги бар халкъны салма сюйсе де, Аллагь айтар: «Ёкъ». لظى, о жагьаннам, о къарамай, о хатир этмей, о жаны гьасирет, о къарап тургъан нече минг йылланы ичинде Аллагьгъа асси болуп тургъан адамлар, юреги чыгъып тургъан оланы, денгизлер Аллагьдан тилей деп айта. Гьар гюн: «Я Аллагьым, сув батдырайым шоланы савлай», — деп, сагъа гюнагь этегенлени. Кёклер айта деп айта, о кюйде тавлар уьстюне тюшюп къаплап къояйыкъ деп. Аллагьу Таала айта: «Къоюгъуз, сиз яратмагъансыз оланы, мен яратгъанман оланы. Сиз яратгъан бусагъыз, шолай айтмас эдигиз. Мен оланы зайып кюйде яратгъанман». Сабурлукъ берген Аллагьу Таала. Оьзю сабур Аллагьны аты. Бизге шулай сыйлы Рамазан айлар берген, межитлер берген, алимлер берген, тавба этмеге. «حتى إذا جاء أحدهم الموت». Бир-бир адамлар оьлюм гелмей туруп тавба этмей. Оьлюм гелген заманда: «إني تبت الآن», гьали мен тавба этдим дей. Ондан пайда ёкъ, геч болду.